Na ngireko ni ati uria wari MCA wa wandi ya Mwimbi, Bwana Jones Kinegeni Gakuota, na boreretie nja ya mututigi Karani Laban uria ombire kwithira etae uturo bwake ntere cia kaunti ya Kiambu. Karani ethirite nindi akinoka nyuma ya mbajua ya kaita ga karaya. Gakuota natariritie mututigi ari mwendi thiri na kinya muriti ngui, arakinya nwe ari nindi MCA wa mbere wa wandi uu. Martin Mugambi katwecio. Kuumania na gikuu kia urari MCA wa mbere wa wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Mara, aturi na nkinya atongoria ba wandi ya Mwimbi ibonanitie kwithikiria na nkinya kurega kuganirwa. Ambaye niwe antigire giti kia MCA, niwe ari first MCA wetu wa Mwimbi, na Karani ni tumwijie na mauntu maingi ma, kando na gutuika MCA, Karani ai muthaki wa mubira mwega mono wa volleyball na football. Labani ndamwiji Karani e muntu mwega mono, na atetheretie mono nontu ana kanyomba tako kwana ndaka ja stage jiwaga ri kwerwa kwina mbura, no abakirite. Batongoretue ni MCA wa kagita aka twe Jones Kinegeni kana Gakuota, bariuga Karani ari muruti wira umunene, bakimuririkanaga na mirandi mwanya mwanya ira ombire kwithirwa akirutha. Karani ni ndakenerete mono nontu ni atutetheragia mono. Ta rimwe ri mucoro wetu aragia na ka accident kana kathina gwe, ini ni ejaga agatusupport. E muntu wa bata mono nontu na njira cia macinani ta iu kwina kajira keara gaiti tutiunagira getagwa ga kunira kiomwe. Au atiunika nontu bwa ruuji. Na nkuririkana ni atwinjirite njira iu. Ta mbunagira ongwa mucii au ugu, ni ndirikanaga ndandire obisi ya Karani, na ndamwira ndi arine akunaniria antu aa, na eja ambikira box cravat. Bakiongera bariuga Karani ari muntu wa gukarania na antu, bakiugaga naruthire nkinya kiama kia kugwatithania aturi mbari inu. Ena kiama getagwa Kiroge, kwi baria bebake, lakini babe bake ntikwona baria thaa ino, lakini no ba. Atirimana muntu akamwita Kiroge. We atendaga kumenya mwana na muntu umunene, ni anjukaga na karibu kila mtu. Nkinya uria sacco yae yetagwa Kiroge Sacco, ambaye ni yaendereire kidogo kidogo, yacoka yasambaratika, yathira. Lakini kiu gitigiria turirikana Karani. Gakuota ari gwe athukirie giti giki kia MCA kuuma gwa Karani. Akathite Karani nontu bwa kumutigira utongoria bwa wandi ino ya Mwimbi na kumutemera njira ya utongoria kiri wandi ino. Karani guti muntu wa Mwimbi atikamuririkana gwitukira gutuika niwe ari first MCA. Niwe antemere njira Kathwana, ari chairman wa budget, na ngutonyeera o, ekaria ta ka budget yatuikire ni yetu na ni ya Mwimbi, lazima mumwimbiragwe budget-ini. Nontu 2017 ndari budget-ini, na thaino kairi ndi budget-ini, kwogu ni kwonania Karani atigia atutemera njira mbega, na tugatura tumuririkanaga. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.